Diyos marinaldo po sa Indugabos. Ngunya na Domingo sa tuyang pinagseselebrar ang kafiestahan kan Sagrada Familia. Idulot niya to ang sa tuyang mga personal na intensyones, siring man ang mga minasunod. Thanksgiving for all the blessings received, offered by Mr. and Mrs. Abelardo Ferrer and family, Aliñarte family, Mario and family, El Musel and family, Thanksgiving and birthday blessing of Sis Milet Rivera, Thanksgiving for all the blessings received, and prayer for all the souls in purgatory offered by Doti Monte and family. Thanksgiving and prayer for all the souls in purgatory and for the souls of Belen, Leticia, and Jillian, offered by Del Rosario family. Prayer for good health of Yael Maria Rodriguez and Maria Faye Donna V. Rodriguez. Prayer for good health of Arnold II and Arnold Corby Bunyag. And prayer for good health of Cindy Compuesto. And prayer for safe travel of Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang. For eternal repose of the soul of George, offered by Asense and Villa Fuerte family. For the soul of Aquilino and all the souls in purgatory, offered by Sis Milet Rivera. For the souls of Aaron, Pablita, Saturnina, Gregorio, Antonio, Epifania, Irene, Ronald, Jay, and Yolanda. And for all the souls of dead members of CRC family. And prayer for the souls in purgatory, offered by Sis Bibi, Dicena, and Gantero family. Prayer for complete and fast recovery of Delia Manansala, Ramon Rabenitas, and Rosandra Monteras, offered by Bibi Llantero and family. Thanksgiving for all the blessings, and prayer petition for Virgie, Mary Jane, Hector, Joseph, Maria Francia, and Alexis, offered by Bibi Llantero and Dicena family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ang tema ngunya na Domingo, ang familia. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pag-umaw sa Sagrada Familia. Ipamibi niya to nagabos ng mga familia, maging araw kang Sagrada Familia sa pagpahiling kang tunay na pagkamuot asin kabanalan. Ang debosyon sa Sagrada Familia nagpuon kan ika-17 siglo. Si Papa Benedicto XV ang nagtaon ni dakulang importansya sa selebrasyon na ini. Mauton niya to na maging makahulugan para sa satuya ang selebrasyon na ini sa paagi kan satuyang paghinguwa na papagdanayon ang integridad kan lambang familia. Ang selebrasyon niya tungunyan panginginutan ni Reverendo Padre Jerome Pelayo, Mission Director kan Archdiocese kan Cáceres. Matindog po ang gabos sa sinmaugmang awiton ang awit sa pagpuon.
Marahay na daw po sa indo gabos. Marahay na aldaw man po, Father. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antang sa to mga kasalan, tangani magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw ki Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamahan, asin pakapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, itinaw mo sa muya ang mga magayon na paarog kan Sagrada Familia. Papagkanigoa na maarog mi, ang saindang kabanalan asin pagkaminootan. Tanganing makamtan mi ang kaugmahan,
asin katuninongan sagkod paman, sa imong kamurawayan, huli Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mo, asin ni Espiritu Santo, naubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan, nin mga panahon. Amen. Amen. Matukawan gabos para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon nagpapahayag kan importansya kan tunay na pagkamuot sa laog kan pamilya. Sa laog kan pamilya, dapat yaon ang paggalang asin paglingkod para sa ikararahay kan lambang saro. Hinanyugong po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Ginagalangan nin kagurangnan an ama sa saiyang mga aki. An ina pinapaorog sa saiyang mga aki. An minagalang sa ama nakakabayad kan sa diring mga kasalan. An minagalang sa ina kabaing sa nagtitipon nin kayamanan. An minagalang sa ama sa iyang ikinakaugma an sa iyang sadiring mga aki. Dadangugon siya sa aldaw na siya namimikbi. Halawig na buhay itatao sa minagalang sa ama. Ang nagpapaugma sa ina, nagpapahiling nin pagkuyog sa kagurangnan. Aki ko, atamanaan sa imong ama kun siya gurang na. Daimo pagpamundoon mantang nabubuhay pa. Minsan maluya na ang sa iyang isip. Pahilingan mo nin marhay na buot. Daimo ipagsikwal kun ika maginhawa asin makusog. An pagkaherak sa ama, daisagkod paman malilingawan. Ata ngani, magiging kabayaran kan sa iimong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Maugma ang mga may pagkatakot sa kagurangnan, asin mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Sa gibon nin sa imong mga kamot, ika makakan. Mapapasa imo kaugmahan asin kauswagan. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. An sa imong agom na babae, ubas na mabunga sa laog nin sa imong harong. An sa imong aking lalaki, palibot sa lamesa, kabaing sa mga sanga nin oliva. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Totoong paladan na siring kaiyan ang may pagkatakot sa kagurangnan. Bendisyonan ka nin kagurangnan, hali sa Siyon, sa gabos na aldaw nin sa imong buhay. Mahihiling mo ang mga aki mo sa maugmang Jerusalem. Paladan ang mga natatakot sa kagurangnan, ang mga naglalakaw sa iyang mga dalan. Ang pamilya dapat magdanay bilang sarong sadit na simbahan na kunsain yaon ang tunay na paghiriras-hirasan asin pagkamuot. Ang pagkamaimbod sa mga katungdan sa laog kan pamilya, sarong pagpahiling kan pagkamuot, siring kan pagkamuot ni Kristo sa simbahan. Hinanyugong po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo mga pinili nin Diyos sa iyang mga banal. Namumutan niya kamo asin dapat na kamo maging maheherakon, mabuot, mapakumbaba, mahuyo asin matinios. Magpatinios-tiosan kamo. Magpatawad kun igwanin maraot na buot. Pinatawad kamo nin kagurangnan, magpatawad man kamo.
Urog sa gabos, magkaminuotan kamo, hulita ang pagkamuot, tunay na kabanalan. Ang katininungan ni Kristo, magahadi sa saindong mga puso, hulita kamo inapod na magkasararo, siring sa mga kabtang, ninsaro sa nang hawak. Danay na magpasalamat kamo, ang tataramo ni Kristo, magsupay sa saindo. Magpatinikduan asin magpahinulitan kamo sa bilog na kadunungan. Tudok sa puso na mag-awit kamo sa Diyos. Gamiton ang mga salmo, ang mga himno, asin mga awit na espiritual. Dai magtaram o magibon nin anuman na bagay, kun bakong sa ngaran ni Jesus na kagurangnan. Magpasalamat kamo sa Diyos Ama, huli sa iya. Mga agom na babae, magkuyog kamo sa saindong sadiring mga agom. Ini maninigong gibuhon, huli sa kagurangnan. Mga agom na lalaki, kamutan nindo ang saindong mga sadiring agom. Magmabuot kamo sa inda. Mga aki, danay na sunodon nindo ang saindong mga magurang, huli ta ini ikinakaugmanin kagurangnan. Mga magurang, dainindo pagpamundoon ang saindong mga aki, tibaad kung lumuya ang saindang mga buot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Ebanghelyo, maguguno niya to na ang pagkuyog sa kabuotan ng Diyos, sa Espiritu nin tunay na pagtubod, nakakataon nin tunay na katalingkasan asin katuninungan. Ang Sagrada Familia nagtaong ehemplo kan pagkuyog sa kabuotan ng Diyos sa saindang ordinaryong pagkabuhay asin mga responsibilidad sa laog kan harong. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo sosog ti San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. An anghel nin kagurangnan nagpahiling ki Jose sa pangiturugan asin nagsabi, magbangon ka, kuahon mo an aki sakaan sa iyang ina, dangan dumulag ka sa Ehipto. Dumang ka sagkod na sabihan ta ka, huli ta hanapon ni Herodes an aki, tanganing gadanon. Si Jose nagbangon, kinuha an aki sakang sayang ina, asin kan bangging ito nagpasiring sa Ehipto. Dumanag erok, sagkod na si Herodes nagadan. Sa siring na pangyayari, nautob ang ipinahayag kan propeta. Inapod ko ang sakuyang aki, hale sa Ehipto. Tolos man sana, pagkagadan ni Herodes, ang anghel nin kagurangnan nagpahiling kay Jose sa pangiturugan duman sa Ehipto asin nagsabi, magbangon ka, kuahon mo ang aki sakaan sa iyang ina, asin magpuli ka sa Israel.
huli tagaradana, an mga buot gumadan sa aki. Nagbangon, kinuha na aki sa kansayang ina, dangan nagpuli sa Israel. Kan mabaritaan na si Arkilano nagahade sa Judea, bilang kasalihid din sa iyang ama na si Herodes, inabtanin takot na magdagos duman. Sa pangiturugan, pinatanidan siya, kaya nagpasiring sa runa ng Galilea, asin nag-erok sa banwa na inaapod Nazaret. Digdi, nautob ang sinabi kan mga propeta, siya aapodon na Nazareno. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaws sa imo, Kristo, matukawan ka, boss. Si Herodes, denggayo siya nag-enjoy kan sa iyang pagiging hade. Dahil siyang gayo ako kan mga tao, ninhulita siya bakong puro Hudiyo. May dugong Arabo. Kaya duda siyang maray sa mga tao na nakapalibot sa iya. Maski na nga ni sa diri niyang pamilya. Asin, labi-labi ang pagkapahan niya sa kapangyarihan, ang pagpadangat niya sa iyang poder. Kaya dinududahan niya ang si Isayman na sa paghuna niya maagaw kang kapangyarihan na iyan. Kaya ginadan niya ang sa iyang agum, ginadan ang sa iyang ama, ginadan ang sa iyang ina, ang sa iyang duwang aki, ang sa iyang matuang aki na si Antipater, hinalian niya ning mana, asin sa iyang ginadan. Ang sa iyang brother-in-law na si Aristobulus, siringman. Asin ang mga igwang okasyon na 40 tao sa iyang sinulo, tanganing iyo ang magserbing daso. Asin sinasabing nganing masiguro niyang may nagluha sa iyang pagkagadan, kan siya naghihingagdan si mga maray na taho sa saindang lugar sa iyang pigpagaradan. Mga tugang para ki Herodes, denggayong importansya ang pamilya. Nadangog ta sa binasa na bot niyang gadanon ang umboy na si Jesus, ang ipinangaki ni Maria, ang inaataman ni Jose. Alagad, marayta idinulag ninda sa Ehipto an aki, day nagadan. Mga magurang, kadakol pang mga Herodes ngunyan, nabuot magadan kan sa tuyang mga kaakian. Sinasabi na saro sa mga nangingenot o saro sa mga nangingenot na kausa kang kagadanan kan sa tuyang mga hobenes ngunyan, iyo ang paghugot. Ikatulo sa mga nangingenot na kausa kang kagadanan, ang paghugot. Mga 24 pababa, apektado kan inaapod na masasabitang epidemya, asin mas delikado pa sa mga epidemya ngunyan.
Sinasabi nga saro sa mga dahilan kung taano ta ang mga hobenes ta na aarog kay ini ninhuli sa inapod na depression, labi-labing kamundoan. Taano ta mamundo da ang sa tuyo mga hobenes? Apisar na dakol amigo, asin amiga. Kadakol mga Facebook friends, messenger. Sa Facebook hanggang 5,000 ang pwede mo maging Facebook friends. Alagad, ini yung mga amigong-amigang inikuminsan, dahil man na dudutaan. Dahil nakakatalpi sa abaga. Nahihiling lang, kuminsan nagla-like, nagsisin, nagko-comment, pero kulang ang inaapuntang interaction talaga. As in, sinasabi, ang mga hobenes, kulang talaga sa matitiwalaan na mga tao. Ang inahanap ninda itong intimacy. Ang inahanap ninda itong closeness. Mga hobenes na mga yaon manigdi, lugod ang intimacy, lugod ang closeness, dahil nindo lang makuha duman sa mga sinasabing kuminsan mga hoben pabaga, igawa na mga intimate friends ngaya, mga ilusyon, o mga ka-MU. Ano nga yung MU? Ay mag-un ngaya yan. O, pero mutual understanding, ka-MU. O, pero mga hobenes, lugod, bako lang na arog kayan. Na makuha nindo ang intimacy. Enot sa mahal na Diyos. Ang closeness sa iya. Asin ikadua sa indong mga pamilya. Kaya mga magurang na yaon digdi, sinasabi palan sa ang satuyang nasyon din mga hobenes. 59% kan mga tao sa Pilipinas below 39 years old. Basta 39, hoben pa po yan. Ano? Dakulon mga hobenes sa Pilipinas. Ang simbahan ta, ang nasyon ta, nasyon nin mga hobenes. Sinasabi na 6% lang kang mga hobenes ang natutukdoan manungod sa mahal na Diyos. 6%. Maski itong mga yaon sa Catholic schools, dikit lang talaga ang mga natutukdoan sa sainda. Mga tugang, mga magurang na yaon digdi, kamo sa harong nindo, ipamidbid nindo ang kagurangnan. Ibali sa pamilya ang mahal na Diyos. Mga mag-agum na yaon digdi, pag-agum po baga nindo, tulo na persona na dapat ang yaon. Babae, lalaki, saka ang Diyos. Diyos sana ang maninigo na third party sa pag-ibahan kan mag-agom. Diyos sana. Dahil pwedeng kung si Isay, mayong ikatulo. Ang ikatulo, ang party na maninigo, mayong iba kundi ang kagurangnan. Sa kamag-agom, kunyaw ng Diyos, kung igwa ka mong hararom na pagtubod sa iya, intimate na relationship sa iya, dayupot na relasyon sa mahal na Diyos, iyo man yan ang may papamana sa mga kaakian. Ang mga aki, magkakaigwa maning hararom, dayupot na relasyon sa mahal na Diyos. Mga hobenes, kung kamo dayupot sa mahal na Diyos, iyan sana, sapat na, maugma na. Pag-aram nindong amigo nindo ang kagurangnan, pinaka-importanting amigo, day ka mo mumundo, day ka mo masusuya sa saindong sadiri, aram nindo ang kagurangnan yaon sa saindo. As hindi ko magkakaigwan in depression.
Mga tugang kuminsan, dakul mga inahanap ang mga hobenes, pero makual lugod ang kaugmahan sa satuyang kagurangnan. Mga tugang sa pamilya ni Diyos, makakual lugod kita ning pamilya. Sa satuyang mga pamilya, makabali lugod ang kagurangnan. Mayo ning kamunduan. Asin ko na ang sinasabi ni San Pablo sa mga taga-Kolosa sa ikaduwang babasahon, iyo yan ang yaon man o magkakaigwaman kita kaiyan sa satuyang mga pamilya. Sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosa, ano ang sabi niya? Na magkaigwa ning pagkami narootan, magkaigwa ning katuninongan, magkaigwa ning pagpasalamat, magkaigwa kan tataramon kan mahal na Diyos. Asin sinasabi na sa komunidad na sinasabihan ni San Pablo, ang mag-rule, ang mamayo, mayong iba kundi ang katuninongan ni Kristo. Ang rule, buot sabihon itong garo sa tataramon digdiyo sa ikaduwang babasahon, ang rule garo itong role, katungdan kang sarong referee sa karawat. Kung igwa kang gigibuhon, kaipuhan, kung ika madesisyon, ang sa imong basihan, iyo ang katuninongan ni Kristo. Iyo permi ang sa imong pipilion. Magibo kanin bagay, ano iyan? Sosog sa katuninongan ni Kristo. Mga tugang sa satuyang pagpili, sa satuyang mga pamilya, iyo lugod ang satuyang iisipon ang katuninongan kan satuyang kagunangnan. Iyan ang buot sabihon ni San Pablo sa ikaduwang babasahon. Mga magurang, mga hobenes, maglikay sa kagadanan na dara ni Herodes. Maglikay sa kagadanan. Magdara kita ning buhay. Simple ang sinasabi. Mga aki, paano nido may ipapahiling ang pagkamuot?